Guys, welcome back to my YouTube channel Sitamoni Vlog লৈ আপোনালোকক পুনৰবাৰ স্বাগতম জনাইছোঁ। Siro dék din murdong ngolu bogori dokap gídak, ngoluk tinjoniya room lo dudura. Odokké supak bogori dokap gídak, okol bogori dokap gídak nolum ngolu dekhuaiyé. Odokké katil duta. Supak gídak bong. So lamba sok gídír gídír. Jaga sé kangkanodang ngoluk dungko area sé. Lamba sé kap naram mapula rak. Okol bogori den, lubi takai. Gídak bong sok, lamba sok. Kokang kelil dung. Gídak bong. Supak gítil gídubong, gumguru sé kangkané. Jaga sé kap dungkan dang bosan. Ayo, ayo, nukumadu. Katil dutoka nolu video dé. Supak ngolu puranya gípuyé bo. Mipa garang apak bogori dungko dém pigela ngolu dopsong kapé pak gídak siro. Dék din murdo ngoluk bhonti guru dapak purge purgel ngolum dobodakkong kintu siro ngoni gaiyé. Aga pursugela siro doye bona. Odokké dé. Dudura dudura room lo émpila bogori koi dokapé gídak bona. Supak gídak bo. Tili cricket kelindo. Odokké pothar so view sé kato kap kangkanna duboson. Hello. Hello. Hello guys. ये क्या हो गया? Idung ngapai? अरे मैं सेक जोया भी है। Tulung kolok kami te bogori donna. Siro purkap gítonam taniyé dunam pirak purkota. Kapé iyéson, man koi supa iyéson. Taniyé juruk kodung, émpigela moiyé ison. Dopsola iyéson, dopsola ma iyéson ngolu bogori dém. Émpigela taniyé dunam pirak dopsong kota. Odokké katil duto. Ngolu dopsola ene, dopsola ma ene. Purkal kai mana sesta kori sam aru. Émpigela kapé iyéson. Ngoni gai adilé dopsong kap gípa mulai mane taniyém ríksirak longku lakosin mane bogori purkap gídak do gídungai, odokké ami gímulu bulu gírak do, bhonti dé bulu gírak do bulu dopsong daggom mane odo tani kama birak na ngoni gai gímulai gíbek sirak bo, ngonik bhagyo sé siro kapé iyé bosan. Émpigel taniyé du, nolu kato pena tani dunam dém nolu ngolu gaiyé na. Kintu émdaggom dopsong kol kai bana sesta kori sam aru. Tulo tani du. Gítul gídu bona. Oh, ira gípíng iyé bo. Tul taniyé dung jirko. Télésin bogori dung kintu ngolu inso pak dopsoe. Dopsola iyéson, dopsola ma iyéson émpigela bogori dém dojinai lotang nem pida. Tul mintak sulu kabek dan nolu. Purjine amto bo bogori tém. Émpigela, ane ngolu puriyé bona. Sangkito bogori mintak sulungai. Supak katoi kumabo dola. Dojeram na lota. Besi kang keneke kabe purpaiyéson émpigela purnanam sin bomma. Ertokai. Émpigela aye kamabong purabe amto bong. Oh, oled dung baru. Minna ajak gíkunggom oled da. Indo ertokai. Tulu, tulu, tulu. Monimaya badi garai. Hei, kelle toka. Apa ko kelle dei dusu. Bogori ém patoma, adaika, sémmo. Séguang arretta, sémmo, aumpak dai bono. Gírak kubong. Bogori ojiném ka, milong kobong gíyamla dobe gíyai baru. Supa. Dopatoma, sémmong. Jene tene arret gel bomdakku. Baigo beya. Aiyo bogori ko dopamna madanna gítungai émpigela dopatoma. Supa gírak kubong. Émpe bogori dokap gítungai érémíng dekhai pamna. Dekhai tungai video ram motungai émpigel bogori rame. Podatoma.